Suok kida narainyo dalam, taluaknyo banyak, patah siku manurun, nyambung pagi di bawah, danau bariak sabaliak, bajalan oto bakira. Kami mandapek kaba angin, tuan kami agak dalam mandai kuyo, nan bak itu kito di dalam ari, alih rami nak jan bakasian, den banyak jan balah tapaso, sapo juo ai, sudah sapulo baliak ya ma ai. Isuak tasarah pulo baliak ya. Kak, kak, kak. Dari Maninjau lai kamari, jadi duduak abang mano-mano, duduak jukia, indak pandai bialah kami, mandai dalam ka Pariaman, ko lagunyo. Lah banyak oto dinaiaki, kerialah karano lah dapek kijang saparuah pakai, jadi baraso maninggakan bila sijo nan mandayo. Bunyi masinnyo nan mandayo. Dari Ibu Mis, sarato rombongan dari Maninjau. Nyo lah kae mamintak pantun manurun di Ambun Pagi. Manampuah jalan kelok-kelok nagari, bukik di bawah danau bariak, muko-muko bantukan sabari jalan oto. Kok ka jarak tuan jo kami, carilah caro nan elok, ibarat urang-urang lain, banang lapeh kain tak rusak, banang suruik takumpalan. Ai, kok untuang batamuan ko, ai. Dari Bungo Pandan, Odael. Mamintak pantun ka Ama, gadang basajik Palembayan. Ko pasan dari Bungo Pandan, Ari jo kawan-kawan dan sabananyo. Itu dari Jupia, papanjang jo 10 dain. Saketek pasan ka mudo-mudo, katiko kalasi ko manyimak, jan manjua pulsa deh. Ko pasan untuak Jupia. Atau iduik batak tatingga, bajalan ka udaro, dak alang indak tatabangan, dak balam haram, talayokan dak jauah rantau, Palembang di baliak rantau Indopuro. Kanduangan biak ka junjuangan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Siang maningga kasanangan, malam nan talalokkan atinyo kusuik, pikiran bimbang Bungo Pandan. Lapeh juo kasudahannyo. Lapeh juo kasudahannyo. Ya, dari Durga. Baulang jo lah pantun. Uni ko sakali lai. Nan lapeh bana taragak sampai ka guntai. Sudah tu dari anak ibu, eksis. Sampai bana di ibu, ka guntainyo, jo lagu Ka Pariaman. Atau iduik batata timbun, mambayang lalu ka udaro di alam indah, tatabangan dek malam haram, talayokan dek jauah rantau, urang Palembang di baliak rantau Indopuro. Datuak Agam, Bang Iro. Datuak Agam, Putra Durga. Datuak Agam talah danga, kanduang diambiak ka junjuangan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, siang maningga kasanangan, malam maningga talalokkan ati kusuik, pikiran bimbang Durga. Kanduang bapunyo bakironyo. Dari nyo 2020, ena dayak pantunnyo barak mangkauni. Contoh tambah 10 dari Jupia, ena nyai. Bapak sabarangku, ena batu balang naiak, kapalo taragak, takana gurau maso saisuaknyo, sapu tangan, basadiah. Dari nyo 55, 20.000 rupiah. Sudah tadi untuk tambah 10. Meja narain, nan lapeh bana taragak, sampai bana ka gunjai. Ka Pariaman. Adik saya dah. Agak tahu semua. Malatuih gunuang ka dipantau dek ombak, malantiang tinggi tibo di bumi, pacah bara balah bumi. Manjadi juo sabalah jadi, pucuak jawa sabalah jadi, ujuang lampuang itulah daerah Rantau Umi. Iyo, Lukisan Kayo. Lukisan Kayo? Iyo. Itu Lukisan Kayo, ya? Itu rasonyo. Tak pasti dah. Tak pasti dah. Tak pasti. Indak Tanyo kawan kita. Tanyo juga. Indak. Unju pian. Darais baitu pulo, mulo ka rusak badan diri, kok dikana maso nan lampau. Ka mambuek batin manangih, bialah suruik dengan salangkah, pado mambuek batin ibo lungguah ati, kok tambah parah, bialah carai jo nan kanduang. Pado isuak manggantuang diri dah. Ya, biaso kareh. Bapasan Batu Gajah sarato rombongan, pulang ka Batu Indah, keluarga. Nak takaji dulu, Bang. Saketek bapasan Nyak Limo-Limo, kabake anak lain. Bialah carai jo kanduang, asa jan di Nyak Limo-Limo. Malatuih gunuang Krakatau dek ombak malantiang tinggi, jatuah ka bumi, pacah balah-balah bumi. Manjadi duo sabalah jadi, pucuak jawa sabalah jadi, ujuang lampuang itulah berak mak banggauni. Mulo Putra Marapi ka rusak badan diri. Kok dikana maso nan lampau ka mambuek batin manangih, bialah suruik nan tatangga pado mambuek ati ibo luko ati. Kok tambah parah, bialah jarak jo nan kanduang mudo. Indak talok lai makan ati dah. Nyak Limo-Limo, ai. Ka Batu Balang kito pagi dah. Sanak buliah Ena. Nan sampai bana taragak, sampai bana dek Ena ka gunjai. Dari aku, dari Sariak, numpang lewat sapuluah, pantunnyo sapu tangan basagi ampek. Sudah tu numpang lewat Bang Dipa, bapasan kabake Ena. Kok indak talok makan ati, jan dimakan. Ko pasan dari Bang Dipa. Nyo jo Ena. Sudah tu mapanjang dari sapuluah dari Wan Siwe. Baliau mengucapkan salamaik bagurau samalam suntuak dalam rangka panggalang dana, maringankan beban dunsanak kito, babantulah ciek ladona. Lah tarana lagu Piaman Panjang, pantun rusuah lagu Maibo, lagu Maibo sabalun subuah. Manggalang dana kito untuak kawan nan sadang malang. Kok lai taubaik ati nan rusuah, fisabilillah, bagulau. Sampai kito baramal. Tarimo kasih Wan Siwe. Sakali salamat dan sukses. Tatumpang salam tuak kawan-kawan sapuruan luak nan tigo. Sapu tangan, basaja. Sacurakek kami nan basamo, nan bapatata urang Minang, nan baibaraik sapu tangan lawenyo. Sadangkan ketek dapek panali, hujan inai bisa parapuih. Paluah di kaniang haragonyo tamaha bana, kalau dilipek saganggaman, mako tampeknyo indak banyak. Lambua WA ka Datuak. Iyo, lambua WA ka Datuak, ndak dibaleh alun doh. Oh, alun baleh, yo, leh? Alun lai. Kan kenal, leh, Datuak salah, yo? Datuak salah. Assalamualaikum. Nan bak di dalam manangan Datuak baraso ka bajawek, ka mambaraso uang tanai nan pambadan. Ngilu jo paniang di langik baiak, datang panawa tawa jo uda, dan nanti kanai. Jo nan lamo nan buat cegak inyiak. Jo nan iko buliah ka cegak. Untuak urang sakik namo Tuan Rabi Malinggau. Suatu dari Endra, eksis rombongan dari Sariak. Bapasan ka bakeh akak, sampai bana ka Gunjai. Saketek pasan Jupiah, bolang jo lah pantun nan ko baliak, tapi mangku di juang pantun. Kok lai kangga di Maninjau. Yo, dari Wan Siri, tikam jo Ena Sanabulai. Yo, basaba. Nan mintak pantun, kebetulan dek lagu Piaman ko ndak bisa dek lagu nan lain. Basaba mamak, basaba dunsanak sakutiko. Untuak di Maninjau, kok lai kangga. Dari Endra, suatu dari Wan Siri, Ena Janai. Mangku jo inyo limo-limo. Ai, hati suci udah mamintak nai dawai. Tacurah ka kami nan basamo, nan bak di dalam angan-angan. Numpang lewat Buya. Bela punten juo. Kok karugian, nah? Pindah Buya ka balakang. Jadi, lanjut nah. Bapasan Nyak Kumis. Jan cameh lo nah. Kami puta-puta sabanta, Ci. Ka pasan Nyak Kumis. Tacurah ka kami nan basamo, nan bapitata jo patiti, nan baibaraik sapu tangan lawenyo, sadangkan ketek dapek panani, uja rinai bisa parapuih, paluah di kaniang haragonyo, tamaha bana kalau dilipek saganggaman, makan tampeknyo indak banyak. Lah salalu salamo nangko. Nan bak di dalam angan-angan. Tubek jo nyaku nan dimintak Dari Bang Indra, batanyo ka Jupiah ciek, a judul lagunyo Goncu, mako Inah tabisa naiak. Kalau sudah tu dari Bungo Pandan, papanjang lagu ko, tambah 10, mamintak pantun ka Amah, janjang rabah pintu basauak. Sudah tu dari ketua, dari Bapak Saiful Hadi, atau Datuak Indo Basa, papanjang di 20, buliah mangucapkan salamat dan sukses dalam rangka panggalang dana, tuak dunsanak kito satimpa musibah. Tapasan dari Datuak, dari ketua bana, 20.000 rupiah, dari Bungo Pandan tambah 10, mamintak pantun. Janjang rabah pintu basauak. Oh, Kak. Eh, nan paling ujuang tu ni, Kak. Di Ngalau, Bang. Bang Arius di Putra Botong. Di Ngalau, Aia Kubuang Ngalau. Urang kampuang ka mano, nan di silau indak di rumah, janjang rabah pintu basauak. Janjang rabah pintu basauak. Iyo, dia masih ado pantun. Sabab lagu dia mah ndak bisa pantun nan lain. Dari Putra Marapi, papanjang jo 10, mamintak pantun, tabali tanah ndak basurek. Yang Semarang lah, ya. Kalau sudah itu dari rombongan Batu Gajah, Sikap Raja Butet, sudah itu Cici lah, ya. Ya, selalu kita lihat kandak berikuik ka Pulai Tapi. Tabali tanah ndak basurek. Kepasan dari Putra Marapi. Ado di nikah tu. Legal tu. Nikah minta catat. Sudah itu dari Firman, dek baju Bang Indra ka muko. Saketek pasan dari Firman ka Bang Indra. Kama bao Mila buang aia, dek lamo bana. Ko pasan dari Firman, Bang. Iyo, sudah naiak berikuik, sayang Bang Indra pulang nonton baliak. Ya, dari Bang Indra, pulanglah nonton baliak. Firman batanyo ka Bang Indra, kama bao Mila buang aia, kok lamo bana. Ya, basamo Putra Marapi, pantun tanah ndak basurek, Harimau Sangaran, Kinali Nagari yang Saman, sudah tu Butet dari Batu Gajah. Urang sandua di babalai den, di baliak balai si Fatimah, di bawah kayu narundu. Urang kampuang ka mamanekan, rajo caliak indak di rumah, janjang rabah pintu basauak. Atau duduak manjawab juo, jorong. Kalau itu agak agiah nyo, Bu. Agak barek ka anak ibu malangkah. Itu pasan dari anak ibu. Ya, kita agiah pantun. Selalu kita agiah pantun, tabali tanah ndak basurek. Anak ibu dek lai datang. Jojorong amanyo sajalan dek angku ka lai pulo ai. Tali kakami nak tapanjang, usah baniaik mamutuihkan jo aia mato nak manyapuangnyo. kito agiah pantun. Tabali tanah ndak basurek dari Putra Kartini. Simpang Ampek Tuan. Dalam daerah Payokumbuah, tanamo pulo Simpang Tigo, arah ka kida Batang Tabik, Bukik Sitabuah, Tanjuang Aro, baranti kami nan di simpang, sabab dek ari ujan binai. Dek ujan sangaik lah ka labek, niaik hati ka Payokumbuah, jo ndak badan nan ka baso, kironyo ujan sampai patang. Bamulo rumah ka dibuek, dibali tanah tapi labuah, rumah rancak potongan lamo, balantai ubin bagaramik, ka tampek tingga salamonyo, ka diuni pagi jo patang, tapi malang tibo di denai. Kironyo tanah tak basurek, izin bangunan tak kalua, pitih abih rumah tak sudah, Tuan. Ka ditunggu dilarang urang edah. Ai, lai. Dari Putra Marapi, bialah sakarek lain, baulang pantun sapuluah, tapi na baulang. Ko pasan Putra Marapi. Sarulo tek naiak. Sudah tu dari Batu Gajah. Sarulo nan naiak baulang pantun. Bapasan garaman panjang. Ko tambah sapuluah. Baru nan sanang dak sanabu. Jo lagu nan iko. Ko pasan dari Batu Gajah. Jo rombongan. Yang di atas sekali. Baru nan salongan. Yang duo tu. Yang ciek, yang ciek di atas sekali kan dibaco. Hah? Apo? Situ patut tirali dah. Ayo, terus. Putra Marapi. Ai, tasabuik bana Simpang Ampek. Yang lain? Yang orang lain tu? Ndak, ado, ado, cuman ndak, Dalam daerah Payokumbuah, ado pulo basimpang tigo, arah ka kida Batang Tabik, tarikan jalan Tanjuang Aro. Baok baranti dulu di simpang, sabab dek ari ujan rinai, kironyo ujan batambah labek, niaik ati ka Payokumbuah, ado jo Honda badan lah basah, kironyo ujan sampai patang. Bamulo rumah ka dibuek, babali rumah tapi labuah, rumah rancak potongan tigo, balantai ubin bakaramik, ka tampek tingga salamonyo. Ka diuni pagi jo patang, tapi malang tibo jo denai, tabali tanah tak basurek, izin bangunan tak kalua, pitih abih rumah tak sudah. Sadang diuni bininyo datang. Pulang jolah pantun samulai. Tambah 10 dari Batu Gajah. Bolah rombongan Batu Gajah di Jawa Tengah. Ya. Basama Mamak, sudah ko pantun Tikam dan Lasri. Harimau Sakalang, sarato Bang Rudi dari Sariak. Ya. Dari Bungo Pandan. Pulang jolah undian nan sarabulai. Dain. Bapasan ka Bang Indra. Biasonyo dulang kapa maninggaan palabuan. Tibo ka diri Bang Indra, palabuan maninggaan kapa. Ko pasan dari Bungo Pandan, dari Sungai Jangga. Batu Gajah, tigo. Bacaro lah, yang ulang-ulang ni. Bacaro. Kalau ngamok Batu Gajah, kecek Batu Gajah. Bacaro, ya. Ya, Batu Gajah di Jawa Barat. Jadi, dari Putra Mati. Ya, Bah. Kini di nagari nan Pasaman. Sudah tu dari Batu Gajah, kandak nan samo. Kita naiak sudah itu. Butet. Bialah, Bang. Bialah apo ko. Maitam. 400. Kak, tulisan akak. Bang, suruah Nabila naiak ka kami akak lai. Mila. Mila, Pramila. Kalau tak lagi kan putiah. Kebesaran. Ya, Kama Raya, sarato rombongan. Ya, David, sarato Lisa. Salamaik tibo, salamaik datang. Ateh kajalan kito basamo. Ma. Bialah, bia ka nyawo, nyawo ikan, bialah, ah. Bialah batatuih ka nan basilang, ah. Baratuih, baratuih. Baratuih. Kenali nang di Pasaman. Kalau pantun bapak-bapak tu boleh tu lah. Iyolah, yo. Hai, kinali nagari rang Pasaman, kodau. Sekolah lah. Simpang banamo Simpang Balai, aia maraso Pasa Tampuruang, di Kilangan talatak pakan, arah ka Suok, Kota Padang, Simpang Ampek, Suko Mananti, Kampuang Sasak, jo Aia Bangi, Sinayan rami, Pasa Kilangan, pasa banamo. Tiok suduik raminyo di pagi hari, jalan baaspal, babeton pulo. Tipak di badan denai. Bia ka angok, angok patuang, bia ka nyawo, nyawo ikan, bia baratuih batuang basilang, bialah maitam piluru basi, bia nak mamutiah piluru timah, walau bak nangko panangguangan, salangkah indak badan ka suruik, satapak haram denai kumbali tuan o. Uda ka denai nanti juo onde. Ha. Oh, lalai, oi, tuan denai. dari Sariak, kalau ndak salah daen, nan pakai jilbab pink ko paguruan lamo. Ko dari aku dari Sariak bana, takana gurau samaso saisuak. Yo, naiaklah ka aia sanadu. Sudah tu dari Kak Lisa, sarato Bang David. Papanjanglah lagu ke-50 tahun, baliau mengucapkan selamat dan sukses dalam rangka panalang dana untuk meringankan beban saudari kito, yaitu Nadia Tata. Mudah-mudahan dengan itikad yang baik, mudah-mudahan sampai ka tujuan. Dan juo ucapan selamat bagurau kabake mamak sarato dunsanak, sapaguruan di Luak Nan Tigo. Ketek indak basabuik namo, gadang indak balupokan gala, nan hadir di Talang Sawih pado malam ari ko. Ka pasan Bang Apit, sarato Lisa bana. Yo ka Bang Raya, adek, hadiah majah jo rombongan. Mamak dunsanak nan baru tibo, ateh kehadiran kito basamo, ucapan kami anak Bojong, tarimo kasih. Yo, mari samo-samo kito meriahkan. Kak E, ko dari Mangku dari Sariak, dari Lisa sarato David, papanjang 50 tahun, ka lagu Piaman Panjang. Iyo, kalau ndak ado urang bapanjang. Apa? Kalau ndak ado urang bapanjang. Apa? Iyo, kalau ndak ado urang yang bapanjang. Panjang. Iyo, kalau ndak ado urang bapanjang. Di Cangkong basimpang ampek, Paman. Hah? Kak Lisa. Di mudiak sawah di tangah jalan Talaga di Ilia, rumah nan gadang di sinan awak nan girang, limau manih sagalo nan kambuang di pautan. Oi. Bang Wil. Oi, dek ati tadorong ameh, kiro malang batanyo tangan, bagai balapeh, badia pacah lantar lai, bidiak manyimpang, tampak tatibo di alamat duri basarang nan tatuju. Ai, musim pabilo ka dapeknyo dah. Sana. Yana. Musim pabilo ka dapeknyo, Dari Pemuda Eksis, papanjang lagu ko dain, manangah ka iba dendang lain, takalo-kalo an duduak di suduik. Yo, dari Lisa sarato David, sudah tu dari anak pocong, takalo sapuluah lai. Dek lah baputa-puta, cuman ucapan tarimo kasih kabake mamak sarato dunsanak nan hadir di Talang Sarueh dalam rangka panalang dana. Dari guru sayo, papanjang 20 tahun lain, ucapan nan samo, salamaik bagurau. Yo, nan baru tibo, mamak dunsanak datang ko indak tasapo, duduak ko indak tababasoi, dek kito dalam barami-rami, rila jo maaf. Itulah, dari Kak Lisa, dari David, sarato guru sayo, sarato anak pocong papanjang 10, jo lagu nan iko. Oke, salamnya. Kak Lisa, Bang David. Ai, jumpa lai, Bang, anak pocong. Rami di anak sungai, mangalirang, mangalimur, bapayuang, mangalilado. Raja, tahu bapo ketek, tiok suduik di muko, bakadai kantang di balakang. Manggaleh kopi bajajok girang-girang. Yo, dek rombongan Batu Gajah, mohon pamit. Dek jauah ka kampuang nan ka di jalan. Tarimo kasih ateh kehadiran di Talang Sarueh samalam. Salamaik jalan, salamaik ka tujuan. Dagiri nasaiyo dangakan. Rancano tanang di dalam sayang, dek kami kurang baiman, dicubo-cubo manyilang. Lah di siko, di siko tanyo sayang kanduang. Kami lah tahu, baraku di ujuang rumpuik tibo pandai hanyo mailang kanduang. Ai, antah korinai tangah malam, ai, dah. Ai. Tingga dulu, Dek. Nan senior lah. Nek lah, nan di sabalah Lastri. Ko pasan dari Putra Marapi, sarato Sarimato. Kalau sudah tu dari Jorong, sarato Aciak, dan sarato Mangku, Dain, di lapangan lagu nan iko, sasudah iko kito agiah kandak uncu Pia, ka Pulai Tapi. Sia? Junior lah ya. Ko pasan Putra Marapi, Sarimato. Carilah ko iyo. Putra Marapi Sarimato. Ingok di lanta tangah sawah, pinjai panabang bayu, tumbuah di bayu, patah tigo bungo silancuang, matoari narang ambiak ka tungah paga. Alah, bakucung kain putiah. Di baliak papan nan sabilang samalam mayik dalam kubua, tibo malaikat nan batanyo, salah tanyo, ka tajawek guru jo kanduang nan takana Tuhan, oi. Ai, baitu bana samalam ko memang. Ai. Dari Kalisa, nan lah pilo taragak, so kito agiah kandak barikuik, 13 anak sanadu, sarato Bang David, di lagu Piaman Panjang. Alun lai. Kosong bana tadi dah. 12. Lagu iko nan baminta. Dek Kalisa Bang David lai datang, duduak nan kini arek-arek. Oi, batandak lai dibari, bialah kami nak malagu, lai rami urang nan tibo dah. Oi, dicubo-cubo manembak, bia buruang disangka urang, kok indak bana kanai tapek. Patah sayo alah jadi, nan kok nyampang nan punyo tahu, awak mangaku basinganyo deh. Dari Bang Indra. Dek kampuang jauah nan ka dijalang, dululah ambo agak salangkah, talantak ka naiak, talisia ka turun. Cuman tukang banyak batanyo, kama Bang Indra ka pulang? Ka rumah nan gaek. Tarimo kasih, Bang Indra. Sampai jalan. Sudah tu nan ba-10 lain, sudah daliah ka Pulai Tapi, nak samo rato pambagian, tambah 10 dari Putra Marapi Sarimado, 13 nan talantak. Piaman Panjang. Basamo itu sabanta. Baru sabujang iko angku malam kini. Iyo. Jadi, Bangku, tolong nikah. Oi, gadang aia di situ juo Putra Marapi, oi. Gadang kamalan di bandangan, nan talakuak ka sawah urang, nan ka tabek ciciak kain. Antah ka baka tangah laman nan di sinan, indak ka gumpo, kok gumpo nan daun dadok. Oi dek, Putra Marapi, Inyiak Limo-limo Bangateng, cubolah danga. Mak Angku, nan rancak tubuah galak ka malah, digambarkan nan ka kayu, ditarah tukang nan ka kitab, dibaco malin nan ka batin, tapak tangan nan di sinan, indak ka lupo, kok lupo, antaro lalok, lalok diambiak, karasian Tuan. Lah jago denai babak Marapi, nampak juo beda. Tuan denai. Oi, alah jago nampak juo beda. Ai. Ya, ndak bariman tukang saluang. Ndak bariman tukang saluang mandangai. Ah, dari Bang David. Batukar, baulang lah pantun nan talatak. Ya, Bunda, Yulia. Mamak dunsanak nan baru tibo. Basamo jo Datuak, Ketua Saiful Adi, Martabak Suliki. Kebetulan tu, sudah tu naiak cuci dari Tuak Agam. Sudah tu tikam Lasanabu dari Ketua Martabak Suliki. Ya, pasal susuan tanju ka pulai tadi. Bang David ka Oi, gadang aia di situ jua. Tu agamo. Gadang ka malah digambarkan nan ka lakuak, ka sawah urang nan ka tabek. Cucilah kain takam, pangalaman nan di sinan, indak ka gumpo nan ka gumpo. Mandaun dadok, dadok sadundun jo durian nan dinjuang bataruak mudo. Oi dek, Bang David nan rancak tubuah. Eka, keceknyo limo-limo. Kalau malagu tu jan parasaan bana. Oi dek, Bang David, Bang Ari, Nyiak Limo-limo, Mak Etek, nan rancak tubuah. Galak ka malah digambarkan nan ka kayu, ditarah tukang kok ka kitab, dibaco malin. Antah ka batin tapak tangan nan di sinan. Indak ka lupo kok lupo, antaro lalok, lalok diambiak, karasian Tuan dek. Lah tasintak ketua eksis Nyiak Jorong, tabayang juo bendera. Ai. Nan kanduang oi, Tuan ai. Lah tasintak tabayang juo ai. Kalau ciko agak agiah nangkak, runtuah sakalian basalian adiak. Naiaklah, Kak. Kakak, abang, kakak. Tolong, Kak. Ayo, nenek, ayo, kakak. Rancak randahnyo subarang aia, bakabun gambia di atenyo kabun gambia, urang tareh, urang mangampo, sambia santai sadang manunggu, toke datang, tibo toke, putuih harago diak. Diak. Diak nyo mah. Diaknyo kakak dia. Iyo. Dek adiak akak Putra Marapi, Bang Anto, Bang As, cubolah danga. Banyak bana batang karambia indak sarancak, jo nan iko isi tabang, tampuruang kareh daun rimbun, batang sarasai abih santan, tingga katapang nan minyaknyo dah. Caitu juo dek ai. Nan kanduang ai, Tuan ai. Nan minyaknyo caitu juo dek ai. sapuluah dari Ketua Marsuki Naya. Ya, Ci. Martabak dari Sri Kini, dari Putra Marapi Sariwato. Ya, Kalisa, sarato pangantin. Putra Marapi jo Datuak Agam, ai, tasabuik gadang ampek lapan uda. Bulek gadang basayok pulo, di dalamnyo bagigi pinang, bagigi jantuang ado pulo. Kok minyaknyo tak buliah kurang, sabab pulahan baputa taruih kok tadanyuik. Opor kaduo lamaik sambuangan ka bapiuah. Gagah tagaknyo si Kinantan. Bulu rancak kukuak mamilo, acok tabaok ka galanggang, taji runciang susuah babiso. Bapantang suruik ka bulakang, ikok lawan batampin taruih, kalah jo manang. Tak dikana tiok badunia, tiok sato Tuhan. Lah dicotok-cotok malawan juo Putra Marapi. Bapasan tu Agam ka titi, kulah tu Agam masih tagok barunciang. Dek dari wadai si Maangku lai mandanga, lai bagurau samalam kini, dek lah lamo indak basuo. Ai, lalai. Dek Anisa Bahar jo Adiang Maza lai datang. Den ibaraik dangau di tangah sawah, kok indak bana kau daun nikahkan, dari tiak jadi juo nera. Oh, ilalai. Nah, kanduang Anisa Bahar, lai etek den samalam ko ne mah. Alun lamo bana basuo lai, Ci. Tadi malam siap basuo. Ko pasan dari jorong bana. Dari ketua, Nek Los Marzuki tambah 10. Jo lagu Piaman Panjang. Marsuk. Ang jauah ndak nampak doh, ha. Ang manakua sih, kan? Nasri kameramen. Malati gunuang, kalau kato mandeh ombak, malati tinggi tibo di bumi pacah balah. Balahan bumi manjadi duo, sabalah manjadi pucuak Jawa, sabalah manjadi ujuang Lampuang, itulah merah bakahuni. Nan ketua dangakan melah. Mulo ka rusak badan diri, kok dikana maso nan lampau ka mambuek ati manangih. Bialah suruik nan salangkah, ka mambuek ati buruk, ati batambah parah. Bialah jarak jo nan kanduang ketua. Oi, pado isuak baracun ati. Dek lah panjang lo ka Pariaman tu, Ketua. Tapi sarato disa, biapun Taman Raya, Putra Marapi, sarato mamak dunsanak Durga, tu agam jo rombongan, biapun nan di balakang, nak samo buliah lo kandak, saketek diagiah pacah, ko banyak diagiah barukuak.